Коронавирус ан сарӑлтӑр тесен пур майсемпе те усӑ курмалла. Паянхи кун тӗлне республикӑра мур чирӗ ҫакланнине пӗр тӗслӗх ҫеҫ палӑртнӑ. 884 ҫынна тухтӑрсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Хальлӗхе 19 ҫынна Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу паракан сыватмӑшра тытаҫҫӗ. Вӗсен анализне тишкерсен коронавируспа чирлеменнине палӑртнӑ. Ҫапла пӗлтерчӗҫ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен паянхи ларӑвӗнче. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен Чӑваш Енре мобильлӗ ушкӑнсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта тухтӑрсем, полици, Роспотребнадзор ӗҫченӗсем тата влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем кӗреҫҫӗ. Вӗсем чикӗ леш енчен канса килекенсене тӗрӗслеҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗ тӗлне республикӑра 1300 ытла ҫынна ниҫта тухмасӑр пурӑнмалла тесе йышӑну тыттарнӑ. Анчах та вӗсенчен ҫиччӗшӗ ҫакна пӑхӑнман иккен. Тата тепӗр виҫҫӗшне пусахласах изоляцине янӑ. Пӗтӗмӗшле илсен регионта сарӑлакан вируспа кӗрешессине лайӑх йӗркеленӗ. Анчах хӑш-пӗр ҫивӗч ыйту пур. Аптекӑсенче малтанхи пекех маскӑсем туянма май ҫук-ха. Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку эрнере Чӑваш Ене 300 пин маска килсе ҫитмелле. Ҫавӑн пекех муртан хӳтӗленмелли тумсем, перчеткесем, дезинфекцилемелли хатӗрсем туянмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чикӗ леш енчен таврӑнакансен хисепӗ 5 пинрен те каҫнине, тухтӑрсем сӑнаса тӑракансен йышӗ кашни эрнерех ӳснине палӑртрӗ. Апла пулсан ку енӗпе тата та ҫирӗпрех пулмалла. Аслӑ ӑрурисене пулӑшассине вӑйлатмаллине те асӑнчӗ вӑл. Паян Чӑваш Енре 60 ҫултан аслӑ 200 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Вӗсен май килнӗ таран килте лармалла. Паллах, ватӑсене волонтерсем те пулӑшса тӑрӗҫ. Эмел кайса илмелле е апат-ҫимӗҫ туянмалла. Ырӑ ӗҫ тӑвакансене 8 800 201 32 60 номерпе шӑнкӑравласа чӗнсе илме пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче хушу кӑларчӗ. Унпа килӗшӳллӗн коронавирус чирӗнчен сыхланмалли йӗрке тата та ҫирӗпленмелле. Шӑматкунран Чӑваш Енре каҫхи клубсем, тӗрлӗ кружок, кинотеатрсем, спорт керменӗсем, секцисем, ача-пӑча вылямалли пӳлӗмсем тата ыттисем ӗҫлемеҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 5-мӗшӗччен ресторансемпе кафесен, столовӑйсемпе буфетсен, барсен халӑха йышӑнмалла мар. Ҫак тапхӑрта мунчасемпе ҫӳҫ касакан салонсенче те ҫӑра ҫакӑнса тӑрӗ. Ку хушӑва ахальтен мар халӑх килте лартӑр тесе кӑлараҫҫӗ. Апла пулин те ку канмалли кунсенче ҫынсем ҫут ҫанталӑкалла талпӑнни палӑрнӑ. Атӑл леш енче Йӑлӑмра ҫеҫ канмалли кунсенче 30 пин ытла ҫын пулнӑ. Яваплисем палӑртнӑ тӑрӑх, ахаль чухне канмалли кунсенче кунта 10-15 пин ҫын таран ҫеҫ пулать. Вӑрман инспекторӗсем канмасӑр ӗҫлерӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн нумайӑшӗ кӑвайт чӗртеҫҫӗ. Ҫав кӑвайтран ҫулӑм вӑрмана куҫма пултарать, вӑрманти йывӑҫсене пӗтерме пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн лесничествӑсем патрулировани тунӑ вӑхӑтра 40 ытла кӑвайт сӳнтертернӗ. Атӑл леш енче вӑрманта пушар тухма паман. Ҫапах та ку канмалли кунсенче пирӗн республикӑра пӗр пушар тухнӑ, вӑл Улатӑр лесничествинче. Ҫак пушар ӗнтӗ вӑл уйран килнӗ. Вӑрмансене сыхласа хӑварас тӗллевпех пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министерстви хушу кӑларчӗ. Приказпа килӗшӳллӗн вӑрманта патрулировани пуҫланать. Унсӑр пуҫне вышкӑсенчен эпир вӑрманта пушар тухман-и тесе пӑхма пуҫлатпӑр. Паянхи кун вӑрманта иккӗмӗш класс пушар хӑрушлӑхӗ тӑрать. Ӑшӑ кунсем тӑнипех ҫӗр часах типсе каять. Районсемпе хуласенче тасатас тирпейлес ӗҫсем пуҫланчӗҫ. Ака, ҫу уйӑхӗсенче ҫулсерен типӗ ҫулҫӑ, курӑк ҫунма тытӑннӑ тӗслӗх йышланать. Пӗлтӗр ҫак сӑлтавпах республикӑра 294 пушар тухнӑ. Кӑҫал ку канмалли икӗ кунра ҫеҫ Чӑваш Енре ҫӳп-ҫап, типӗ курӑк ҫуннине 19 хутчен шута илнӗ. Улатӑр, Пӑрачкав, Шупашкар, Вӑрнар районӗсенче, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта хӗрлӗ автан ташша янӑ. Ялти ҫынсем хулара та дачӑсене кайсассӑн ҫав типӗ курӑка чӗртсе ҫунтарасшӑн, ҫӳп-ҫапсене пухса тоже ҫунтарасшӑн. Ҫак япаласене тума кирлӗ мар. Пирӗн пӗлтӗр 3 ҫын типӗ курӑк ҫунтарнӑ вӑхӑтра вилсе кайрӗҫ пушарта. Паянхи кун Вӑрнар районӗнче ҫӳп-ҫап ҫунтарнӑ пирки ҫулӑм сарай ҫине кӗрсе кайнӑ. Пожарнӑйсем пырса ҫитнӗ хыҫҫӑн пӳртне хӑть ҫӑлса хӑварнӑ. Тӗнчене мур кисретнӗ вӑхӑтра ирӗксӗрех килте ларма тивет. Шкул ачисен каникулӗсем тӑсӑлчӗҫ. Ҫавна май вут алхасассинче тата та тимлӗрех пулмаллине аса илтереҫҫӗ ҫулӑмпа кӗрешекенсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ, Тутаркасси, Ҫӗнӗ Шупашкар ҫула «Воддорстрой» пӗрлешӳ пӑхса тӑрать. Ҫул тӑршшӗ 25 километр. Кӑҫал хӗл ӑшӑ пулнипе ҫулсем малтанхинчен нумайрах ваннӑ. Ҫакна тӗрӗслев палӑртнӑ. Кунта эпир ӗлӗкхи мелпех усӑ курса ҫулсене юсатпӑр. Шӑтӑкӗсене фрезапа пысӑклататпӑр, кайран тасататпӑр. Битум шӗвекӗпе тасатнӑ ямӑсене, шӑтӑксене сӗретпӗр и кайран асфальт хурса ӗнтӗ катокпа таптатпӑр. Шӑтӑксене ӑшӑ асфальт технологипе саплаҫҫӗ. Ку вӑл сывлӑш температури 5 градус таран сивӗ пулсан та путӑксене хуплама чармасть иккен. Анчах та ӗҫе пӗлсе яваплӑ тумалла. Ман ҫакна та сӑнмалла пӗлтерсе тусан хӑвармалла мар, крошкине хӑвармалла мар, татса хӑвармалла веҫ. Крошкине хӑварсан вара асфальт ҫимӗҫ лайӑх, татсах тӑмалла лайӑх. Иртнӗ 2 уйӑхра 12 пин тӑваткал метр асфальт юсанӑ. Пӗлтӗр ҫав вӑхӑтрах 1300 тӑваткал метр шӑтӑка хупланӑ. Регион шайӗнчи ҫулсене пӑхса тӑма кӑҫал республика хыснинчен 770 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 2 хут нумайрах. Районти ҫулсене юсама кӑҫал 403 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кӳкеҫ поселокӗнчи Советски урамри ҫула 2018 ҫулта сарнӑ. Ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн ҫул хывакансем ӑна 5 ҫул пӑхса тӑмалла. Ҫак тапхӑрта кӑлтӑк тупӑнсан хӑйсен шучӗпе юсамалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Ҫак эрнере халӑха пулӑшу паракан центрсемпе учрежденисем те дистанци мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсене ытларах пенси фончӗн ӗҫӗ-хӗлӗ кӑсӑклантарать. Хушма тӳлев, справка илесси е тата ытти сӑлтавпа, калӑпӑр, амӑшӗн капиталӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйту сиксе тухсан та пенси фончӗн клиент службине пырас умӗн маларах электронлӑ формӑпа е хӗрӳ линипе 64 91 14 номерпе шӑнкӑравласа ҫырӑнмалла. Уйрӑмах ӑнлантарса памалли ыйтусем пулсассӑн е пенси хӑҫан панине пӗлес килет пулсассӑн, паллах, пенси фончӗн клиент службине пымалла мар. Ӑна ӗнтӗ контакт-центрта та пӗлме пулать, районти горячей линипе те пӗлме пулать ӗнтӗ. Пенсисене банксем урлӑ илекеннисене мартӑн 27-мӗшӗнчех куҫарса патӑмӑр, апрелӗн 15-мӗш числи таринче. Пенсине почта урлӑ илсе тӑракансем ҫак укҫана малтанласа палӑртнӑ йӗркепе илӗҫ. Аслӑ ӑрури ҫынсен почта уйрӑмӗсене кайса чӑрманмалла та мар. Палӑртнӑ кун почтальонсем хӑйсемех килсе пенси укҫипе тивӗҫтерӗҫ. Унсӑр пуҫне килтех коммуналлӑ пулӑшушӑн укҫа тӳлеме, иккӗмӗш ҫур ҫулшӑн хаҫат-журнал ҫырӑнма та пултарӗҫ. Ҫамрӑксен вара электронлӑ мелпе усӑ курса хӑйсен ыйтӑвӗсене тивӗҫтерме май пур. Посылка е ҫыру ямалла-и, ҫак ӗҫе часрах пурнӑҫлас тесен интернет уҫлӑхӗнче посылка ҫинчен калакан кирлӗ информацие ҫырмалла. Унтан тинех почта уйрӑмне утмалла. Анчах пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 1-мӗшӗччен почта уйрӑмӗсенче ҫынсене йышӑнмаҫҫӗ. Налук служби те паянтан пуҫласа ака уйӑхӗн 3-мӗшӗччен укҫа тӳлеме килекенсене йышӑнмӗ. Ҫапах кӑсӑклантаракан ыйтусене дистанци мелӗпе татса пама пулӗ. Налук службин сайтӗнче кашниех харпӑр хӑйӗн кабинетне кӗме пултарать. Унта кирек хӑш кун та, кирек хӑш вӑхӑтра та электронлӑ майпа пулӑшу илме май пур. Социаллӑ страховани тытӑмӗ те дистанци мелӗпех ӗҫлӗ. Заявлени ҫырмалла-и е пӗр-пӗр документ памалла-и, ҫакна кашниех Госуслуги портал урлӑ е социаллӑ страховани тытӑмӗн сайтӗнче харпӑр хӑйӗн кабинетне кӗрсе пурнӑҫлама пултарать. Ҫитес вӑхӑтра тупӑш ҫинчен е тӳленӗ пособи ҫинчен справка илмелле пулсан электронлӑ почтӑпа усӑ курма та пулать. Ыйтусем ҫуралсан вӗсене хӗрӳ линире 30 39 00 номерпе уҫӑмлатса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев. Чӑваш Енре гражданла хутшӑнусене ҫырса пыракан пайсен ӗҫне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулсерен иртекен конкурса кӑҫал 2 тӗрлӗ номинаципе йӗркеленӗ. 2019 ҫулхи чи лайӑх ЗАГС уйрӑмӗ ята Канаш хула администрацийӗн тата Муркаш район администрацийӗн уйрӑмӗсем ҫӗнсе илчӗҫ. Ҫавӑн пекех патшалӑх ӗҫне ҫӳллӗ шайра тытса пынӑшӑн Патӑрьел районӗн тата Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗсен ЗАГС уйрӑмӗсем Чӑваш Республикин юстици енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин хисеп хутне тивӗҫнӗ. Ҫемье пахалӑхне ҫирӗплетме пулӑшакан уявсемпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗшӗн Тӑвай районӗн тата Шупашкарти Калинин районӗн администрацийӗсен ЗАГС уйрӑмӗсене Чӑваш Республикин юстици енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин тав хучӗсемпе чысланӑ. Ҫитес кунсенче Чӑваш Ен наци радионе итлекенсен йышӗ палӑрмаллах ӳсӗ. Ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнче унӑн хумӗсене валеҫекен черетлӗ хатӗр хута каять. Вӑл Етӗрне районӗнчи Канаш ялӗнче вырнаҫнӑ. Паян наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем ӑна вырӑна ҫитсех тӗрӗслерӗҫ. Хуҫалӑхран фермерсем пулса тӑнӑ хуҫалӑхсем. Фермер хуҫалӑхӗсене вот хальччен вӗсем аталаннине пӑхатӑн та. Халӗ ӗнтӗ шантарсах калама пулать. Етӗрне тата Хӗрлӗ Чутай районӗсенче наци радионе итлекенсене ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен эсир пире 105 хумсем ҫинче итлеме пултаратӑр. Шел пулин те, шута илме кирлӗ сӑлтавсене пула эпир ҫак республикӑри ҫурҫӗр районӗсенче эфира тухаймарӑмӑр. Халӗ вара республикӑри хыпара тата нумай-нумай Чӑваш Ен наци радио кӑларӑмӗсене 105 хумсем ҫинче талӑкӗпех итлеме май пулать. Ҫӗнӗ йышши техника хатӗрӗсене республикӑри телерадиоцентрпа пӗрле вырнаҫтарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра радиохумсем салатакан ҫӗнӗ хатӗр Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче те пулӗ. Ҫавӑн пекех республикӑн кӑнтӑр районӗсенче те ҫӗнӗ антеннӑсем ӗҫлесе кайӗҫ. Вара наци радио ӗҫченӗсем хатӗрлекен кӑларӑмсем кашни ялпа хуларах янӑрӗҫ. Республикӑри пур хуҫалӑхра та кӗрхисене апатлантарассипе тимлеҫҫӗ. Хальлӗхе 36 пин гектар лаптӑкра ӗҫсем ирттернӗ. Ку планпа палӑртнин 40-е яхӑн проценчӗ пулать. Чӑваш Енре ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Вӑрнарпа Красноармейски, Сӗнтӗрвӑррипе Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑпа Елчӗк районӗсенче ҫакна ҫурри ытла пурнӑҫланӑ та. Ҫавӑн пекех 12 районта нумай ҫул ӳсекен курӑка апатлантараҫҫӗ. Ку таранччен 8 пин гектара яхӑн лаптӑкра ӗҫленӗ. 4 районта курӑка сӳрелеҫҫӗ. Ака валли вӑрлӑх хатӗрлесси малта тӑрать. Чӑваш Енри 4 районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене имҫамлаҫҫӗ. Ҫуракие хатӗрленекенсем 130 тонна ытла тӗш тырра ятарлӑ хутӑшпа чӳхенӗ. Юлашки ҫулсенче республикӑри хуҫалӑхсенче ҫӗре акшар шӗвекӗ сапассипе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ ҫӗр йӳҫӗклӗхне пӗтерме май парать. Иртнӗ ҫул 5 пине яхӑн гектар ҫӗре акшар сапнӑ. Кӑҫал ку ӗҫе 20 пин гектар ҫинче йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Тӑкакланнӑ укҫан пӗлтерӗшлӗ пайне саплаштарма патшалӑх енчен пулӑшу пур. Калӑпӑр, пӗлтӗр ку ӗҫе ирттерме 15 миллион тенкӗ ытла кайнӑ пулсан, патшалӑх 14 миллион тенкӗне яхӑн каялла тавӑрса панӑ.